memiliki setiap gedung di kota ini. Dan kau terpaksa harus bekerja untuk pertemuan hidupmu yang menyedihkan itu. Aku menelan tenaga. Aku benci itu. Itu merusak tawa jahatku. Aku rasa sudah selesai. Kita kalah. Aku tidak tahu apa bisa lebih buruk lagi. Hai teman-teman, aku kembali tepat waktu. Kami pahlawan. Kalian pecundang. Sudah terlambat, Tonton sudah mengambil semuanya. Tapi ini baru jam 11.55. Pertarungan terakhir selalu pada saat tengah hari. Ya. Oh cacingnya. Dan semua barang kami. Uangku. Uangku yang sangat cantik. Kalian tidak boleh menyerah. Sebelum aku kemari tadi, aku juga ingin menyerah. Tapi dalam 20 menit terakhir aku mengenal kalian. Aku mencintai Dead Ice Girl. Katakan adalah jika kita bersatu bersama-sama kita bisa melawan Dead Ice Plankton dan mengusirnya dari Dead Ice Girl untuk selamanya. Jadi bagaimana menurut kalian? Aku rasa kita sudah tahu semuanya. Lakukan saja, SpongeBob. Ayo teman-teman, kita bisa melakukan ini jika kita melakukan bersama-sama. Jangan tersinggung. Serang itu sama buruknya dengan cirimu. Aku tidak menyalahkan kalian karena kehilangan kepercayaan. Tadi aku juga kehilangan kepercayaan, tapi kemudian aku menemukan dari temanku yang baru. Dan bersama-sama kami datang dari jauh. Jadi aku yakin jika kita semua bekerja sama dengan persahabatan yang ini, kita bisa menyelamatkan kota ini. Jadi ayo berkumpul sama-sama. Nutrisi kecil juga harus pas, tidak kurang dan tidak lebih. Berikan ia nutrisi presisi, diformulasikan khusus agar ia raih prestasi. Presi Nutri membantu prestasi. Enaknya selangit. Ini dia pemenang tanda cinta SpongeBob minggu ini. Juga website Google TV untuk mengetahui 10 pemenang yang beruntung mendapatkan souvenir menariknya. Ada tanda cinta dari Patrick buat kamu. Jangan lupa ikutan ya. Tanda cinta ala bikini batang. Coba ini di Google TV 100% dulu. Mungkin dia akan bilang.